Podem anar repetint-les i encara que siga com avui a l'aire lliure, els grups poden tornar a posar-se davant del públic i mostrar els fruits del seu treball. Volem agrair a l'Ajuntament de Picanya el seu recolzament continu que ens ajuda a poder desenvolupar aquesta activitat. Us recordem que és obligatori l'ús de la mascareta mentre se trobeu dins d'aquest espai escolar i que és recomanable mantindre la distància de seguretat. Així doncs, i amb molta alegria i il·lusió, comencem aquest nou cicle d'actuacions folklòriques que de segur us agradarà i interessarà. Donem pas al primer grup convidat, el grup Vamos de Ronda de Navajas. Aquesta associació cultural començà la seva activitat amb molta il·lusió a la localitat de Navajas en setembre de 2014. Als peus de l'Om, que presidís la plaça del poble, se va estrenar la recuperada xota de Navajas, primera xota inclusiva, acompanyada per la Unió Artística Musical de la localitat. De les il·lusions, naix Vamos de Ronda. I amb molt poc de temps i amb moltes col·laboracions, va agafant forma i ja ha arribat a tindre més de 40 socis. Tenen un repertori propi de nova creació i després de fer realitat el projecte Cabuts Vila de Navajas, ens visiten per donar a conèixer les seues festes, tradicions i la seva forma particular d'interpretar el folklore local. Amb tots vosaltres, Vamos de Rondas de Navajas. Tierras de frondosa vegetación y gran belleza, estructuradas alrededor del curso del Palance y la Sierra de Espadán. Sus tierras acogen a dos pedanías y 27 municipios. La preciosa villa de Navajas forma parte de uno de ellos. Las fiestas se suceden a lo largo del año y en especial durante la temporada estival. Las calles se adornan, las campanas voltean, procesiones, cabalgatas, verbenas, festejos taurinos y un sinfín de actos diversos y coloristas en los que participan vecinos y turistas. Hoy, los que formamos Vamos de Ronda, os haremos viajar hasta el interior de Castellón, donde bajo el olmo centenario de la plaza, el visitante podrá disfrutar de sus tradiciones y su cultura más arraigada. Boleros, jotas, cantos y versos son parte de nuestro repertorio. Esperamos no defraudarles y que después de vernos las ganas de visitar Navajas sean más reales todavía. Buenos días a todos. Buenos días a todas. A la rondalla El Olmo. Noche serena, estrellada, es noche de luna llena, noche bonita de mayo, es noche de primavera. La calle está solitaria, solitaria, muy callada, solo se oye a lo lejos el canto de la cigarra. De pronto, una melodía nos deleita el oído, da una sensación muy grata, es la rondalla que nos hace serenata. Qué bien suenan las bandurrias, el violín y las guitarras morunas. Son como coros de ángeles en estas horas nocturnas. La música, que es un arte, que es un arte grandioso, que no tiene igual. Si estás bien te da alegría, si estás con pena te hace llorar. Por eso hay que dar vida a estos ratos deliciosos, ya que la vida es muy breve y se marcha poquito a poco. Y cuando pasen los años y en nuestros cansados cuerpos quede un soplo de vida, un latir del corazón, siempre le recordaremos con cariño e ilusión.
Gracias, Amparo Scris, por tus poesías. Rubén, todo para ti. Subirán para interpretar el bolero de Castellón. Y la rondalla puede empezar cuando quieran. ¿Estáis preparados, amigos? Vale. Gracias.
cada momento. Ya se duerme mi niñito y yo le quiero cantar pidiéndole a un angelito que me lo quiera cuidar. Mi niño se está durmiendo, Mariló, cansadito de jugar. Y mientras lo estoy meciendo, y ha dejado de llorar. Duérmete, niño, duérmete ya, que un angelito te cuidará. Mi niño se está durmiendo, mi niño se duerme ya. Mi niño se ha dormido ya. Gracias a Plácido Benet por compartir con nosotros la nana que le escribió a su nieto, hijo de Navajas. Con todos ustedes, ahora, el tedero de Segorbe. Bueno, mira, aguanta. Thank you.
La grave, ahora me acuerdo. Sí. No, pues nada, está grabando sin batería, ya es hora. Sara Wolf nos dice que la vida comienza involuntariamente, tantas veces como latidos, como suspiros, como sonrisas, contenemos. Comienza después del golpe, después de la herida. Comienza después de una pérdida, de un buen café, de un abrazo, de un hundirse en el mar, de tu peli favorita, de los labios rojos y la falda muy corta. Comienza. Claro que comienza. La vida comienza, te lo juro. Cientos de veces por primera vez. Desde aquí, muchísimas gracias a Fermín Pardo por cedernos de sus archivos la música y letra para la recuperación de las valencianas de Cárrica, pedanía de Segorbe. Hoy, estrenadas por Vamos de Ronda, adaptadas por Pepe, Tere y Maite. Vos, Fran, el chiquete Burchasot. Javier,
Natalia y Jacobo. Dolzaina y Tabán, José Luis y Miguel. Un aplauso para todos. Sus mujeres dan re hacia la población con sonrisas que hablan de amor. Son sus hombres forjadores del bienestar que se nota en el tiempo estival. La esperanza que riquezas da el curso. El horno en la plaza a todos nos ha visto nacer. El río Palancia, Alto Mira y San Miguel. Así cantamos nuestro himno cada mes de septiembre en Navajas. Y ahora, con todos ustedes, la mazurca de la novia. No sé si recordarán aquello de la leyenda. Pues ahí estamos, recordándolo nosotros. Los bailadores se colocan para la mazurca de la novia. Y Marilón, ¿quieres que contar algo? Él le dijo... Me gustas con pelo largo, tanto rubia y morena, y esas flores que engalanan tu cabello y tu melena. Tú me buscas y me encuentras, y mañana volverás a tocar de esta puerta que siempre abierta estará. Si quieres que nos miremos, mírame con mucho amor, porque te he dado mi tiempo, el que tenía y el que no. Ese tiempo que pasé jugando entre tus ramas y la Virgen de la Luz nos miraba y nos amaba. Se amaban tanto y tanto que jamás dudaron de ello. Fueron otros los que dijeron, salta y prueba amor eterno.
Iglesia de la Inmaculada Concepción. Thank you.
ustedes esperarían que nosotros hiciéramos, ¿verdad? Que ellos salieran, que tocaran, que bailáramos la primera, la segunda, la tercera, con vueltas. Pero creo que no haremos eso. No, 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 no. Nos despediremos de otra forma. Totalmente diferente. Tres voces. ¿Recordáis? Tres voces. Una voz a capela, segunda voz a capela, la tercera y la cuarta. Vamos a por ello. Pregonas con elegancia entre fuentes y pinares. Pregonas con elegancia que tú nazas, querida. Eres jardín del Palancia. Eres jardín del Palancia entre fuentes y pinares. Cuña, cuña del pueblo entero.